Ihnü langsü bekhyah khikhyah kyonü, thriza lazarüti te lümlong khürü changtanyüre. Akang hi alongyamnung müliba limih khüdu kang beko. Alimih hila sürünü akang siliro, arüh tu tsü limih te pishunü akang lichehnung. Sürünü akang müsiliro, akang hi tsü akhanglang tu, akhanglang tsiba shang khüdula lile. Ihsa nyitsarüti akang la atraba khüdu lile. Hütsüba atraba tsünü ihsa akang la bekhu nguchi lümchung tuturü liro hiri lümchungti tsü müchisohre. Hütsüba atraba tsü fear of failure, English rü yulanü. Fear of failure khaiba nyitsarü khüdu akang la exam khüdu bi chotingko, atota papa tila khüdu bi try thsatingko khanglang, amüko chüro khangla hütsü khunü, lede hütsü roh-i tikehnung thsae konü, khütang tronü, nyümongba la mümükap tingkehba, nyümongba la müchonye tingba, nyümongba la müwünye tingba hi khunü, nyitsarü akang la amüko adrong bi chürore. Müi thriza lazarüti, adrongti sa khirüti, BA graduate thsako khanglang, post graduate thsako khanglang, NET qualify thsako khanglang, mahkhang MBBS, mahkhang engineering papa thümpa khanglang, atota papa tila competitive la würe. Adrong bi nyitsarü adrong, nünü longticho kyo nyitsarü hajar yola nünü appear thsade, nünü longticho kyo ako müngukhang hütsü khunü nü nengdang amüthikehsing lung atiu kangba, hütsü tsü tu khunü liro. Nü kyo nü shangrüsü university papa la well qualified thsaba, coaching khyaba nyitsarü, ko arüh tho lümlong, arühsü parü te competitive thsanung ko athongcheh khyaba shangrüti lile. Hajar yola hajar te toktanungba chünyelang ihsa akang hütsüba shangla lile. Turü jümürü bekhyah class thüre khikhangla, jobo josi khüta lenge nü tsü teacher la khyabai, LD la khyabai, ako government da king da nguchi yongchachobai. Ta chünye ihsa shang hütsüba shang mah. Tsela tse throba shang bekhyah, atsa yola atsa müsheba shang khüdula nü akang lile. Hütsüba bekhyah la, nünü lümcho kyo nü yo lümchung khüdu mütikehde, nünü adela ih try müthsan. Tunüo ih well equipped thsako, well prepared thsako, ta ih failure thsare. Hütsüeko ih adela münguchehnung. Ako thriza laza khürü da roche khyarü khüta chonü. Hütsüba tsü the spirit of fear of failure. Khüiba amüko chüro sorong, hütsüba yo adükhunü nü khyang nüba khunü. Hütsüba khunü nü thola chotanü adela nü mükohsohnung. Nünü try thsange mükohnung ko hütsüba adükhunü nü akang la adrong bi disturbance achotaba along müzi chacho khunü nü parü yola ako müngure. Alimih la CEO Elon Musk, Tesla yo CEO, America la anengkhong nyitsarü khüdu, abisü adrong bi failure thsacho. Abi akang la amüko chüroba tsü abi yo boss nüsü abi khyang kick out thsacho. Ta persistently and consistently khode abinü müküp nguchiba khanglang abinü Apple discover thsacho. Abinü Apple phone khe ihsanü bichiro hütsüba tsü invented thsacho. Hütsüba khanglang la arüh company la thali abi khyang reinstate thsachoba. Hütsüeko Elon Musk nü yoba tsü failure is a process. Failure hiba hi tsü process khüdu lile ko yo lile abinü roba tsü. Failure hiba tsü first step lile, Khode hiba nünü khüdupi amüko chüroba hütsü tsü pehjürünang, failure defeated you. Failure nü amüko chürobanü nü koko. Ta nünü khode failure thsaba hütsü tsü thali rediscover thsanü persistently, consistently, nünü dedicatedly, committedly work out thsarünangla, you will excel one day. Nü tsü nyümong khüdula amichahba, atsauba, akacheuba kangnung. Nü shangrünü nü khyang look down thsaba suro papa dongpi mütopa linung kohle. University papa la excel thsanü graduate thsaba, top university la nü graduate thsaba linung kohle. Top university la graduate thsaba khanglang nü exam appear thsade, failure thsade, nü yo college yo reputation thing, nü yo performance thing te, hütsüla mii nü nyitsarü akang la ideological clash rore. Ta akang khüdu külüpnung hi nyümong khüdunü külüpnung mükohre. Hütsüeko nü shangrü müyangrüti pümji atsa la pümrüti sü arüh sü adrongpi try thsako khanglang ako nguchoba. Nü shangrü müyangrüti ade pümji atsa khyapa lirüti sü arüh sü trahba, arüh sü lungreba khanglang chünyelang pümji atsa la püm lile. Hütsüeko nyüh khütoi competitive exam nengdang preparation liro, nü thola atraba khütoi liro, hi apüm tsü amünyi nü lile. Fear of failure, the spirit of fear of failure. Amüko chürosohba amünyi nü hi khunü, nü khyang nyümong müko along müzi jüsohnü, nü nyitsarü atsa mükangsohnung nengdang, Tsingrangba-nü nü khyang choliba pümji atsa tsü müngusohnung nengdang nguchi nguchire. Hütsüeko Abüdongba bekhyah sü ying, nü nengdang bekhyah bright day, khüiba atsingse nyümong liro, hi mütikehsohnungba nengdang amünyinü adrongpi ihsa khyang kyo shinung mükapre. Hütsüeko khütoi NPSC, mahkhang la NSSB, UPSC khütoi mükap yaro, mükam, mütozah khing, mütozah mükapnü yangching, nü tingke müchide bekhuvanung. Aparü sü kokhang nü sü konung lile. Aparü sü kokhang nü sü konung. Aparünü ngukhang nü sü ngunung. Ta nü yo bekhyah nyümong, Tsingrangba rü bekhyah nyümong, akhi kya müchehcho khyanglangnü, nü akang la adrongpi hütsüba bekhyah tsü müchide, nü yo kihkhang Tsingrangba-nü choliba bekhyah müchide, nü rangchonü, dangkhidangnangnü, Abüdongba te lümlong chingnü, nguchi nguchi kang. Nyümong khüdu, successful men, successful women. Akohgurü yola, nü zehnung, nührü lithro, nührü sanyarü, nührü yucho, nü nengdang dangkhidangnang choyale. Nyümong khüdu la nü yo celebration feast la, sanyarüti shibülungnü, nührü jünirüti, nührü turüti shibülungnü, anengse cho dangkhidangnangnung, turüti dangkhidangnang yutsi lile. Hütsüeko, trüringnü taling, atsichola müko chürocho khüto liro, hirü apüm nü chopeng, ko aronung nengdang, mükap nguchinü konü, lümlong khürü changdare, Tsingrangba-nü müwajüng.